usted, señor Gil, que me ayudaron y me inspiraron a ser quien soy ahora. Tienes una familia hermosa y tienes acceso continuo. Escúchala, mami. Te voy a estar observando. Escúchale, y espero Red que te One. vuelvas un campeón mundial pronto. Tener ahora una computadora hablando con nosotros fue increíble. Salió de donde están estos niños y... Bless you.